Sentru Formasaun Téknika Komunikasaun, SEFTEK, atribui sertifikadu ba formandus na'in 323, husi nivel nasionál no munisípiu tinan 2022. Serimónia atribuisaun sertifikadu ba formandus SEFTEK na'in 323 ne'e realiza iha Hotel Delta Nova Dili, kinta-feira, loron 24 fulan Novembru tinan 2022. Koordenadór SEFTEK, Rafael da Silva Freitas, hateten, tinan ida-ne'e Sentru Formasaun Téknika Komunikasaun prodús formandu nivel nasionál no munisípiu hamutuk 323. Husi formandus 323 ne'e, kompostu husi mane na'in 159 no feto na'in 166. Formandu sira-ne'e mai husi liña ministeriais i setór públiku no jornalista munisipál. Tanba ita hotu-hotu la'o hela ho analog, agora ita hakarak ba iha dijitál. Entaun, presiza hetan informasaun sira-ne'e, ita adapta ho situasaun reál ne'ebé mak ohin loron mundu la'o, i Timor-Leste parte husi mundu, hakarak ka lakohi, iha obrigasaun atu adapta ho situasaun reál sira-ne'e. Agradese ba formadór sira, ita-boot sira-nia sakrifísiu, halo formasaun i forma ita-nia ajente hamutuk 300 resin, ne'ebé ohin ne'e ita bele. Iha sorin seluk, reprezentante formandus mane, Doni Domingos Martins, apresia formasaun téknika komunikasaun SEFTEK, tanba husi sira mak sai ain-liman ba governu, hodi hatutan no kapasita juventude sira koñese didi'ak teknolojia modernu. Hanesan formandus, ami mós la haluha hato'o ami-nia apresiasaun ba Sentru Formasaun Téknika Komunikasaun, katak hosi ita-boot sira maka sai hanesan ain-liman ba governu nian, hodi hatutan, hodi kapasita ita-nia juventude sira, ita-nia estudante sira, no mós ita-nia funsionáriu sira, atu koñese didi'ak kona-ba teknolojia modernu nian, no mós oinsá sira atu bele halo komunikasaun di'ak iha ita-nia sosiedade, ou iha mós fatin servisu ne'ebé maka serbí ba. Entretantu, reprezentante formandus feto Miranda Supatmi agradese ba instituisaun ne'ebé mak fó ona konfiansa no delega ona sira hodi partisipa formasaun iha SEFTEK. Maluk formandu sira hotu, hakarak agradese wa'in ba instituisaun hirak ne'ebé ami haknaar an ba, ke fó konfiansa no delega ona ami partisipa direta ba formasaun iha SEFTEK 2022 nian. No ami konsege aprende oinsá atu responsabiliza ba knaar ne'ebé ami simu, oinsá atu organiza eventu ruma, oinsá atu fortifika ami iha ida-idak nia instituisaun, hodi kontribui ba prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste. Partisipa iha serimónia atribuisaun sertifikadu ba formandus SEFTEK, Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Martins Pereira Jerónimo, Diretora INDIMU Isabel Fernandes de Lima, no konvidadus espesiál balun. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.